Korte ilitum, pradin pen arnisi le arnisi ke ilitum, labangso Karbi Anglong Autonomous Council a-government sitame ilitum arideng si vangji. Don mati tu, hengso nai, nangne pupe. Hengpi ta nai, nangne pupe. Sita, labangso hengso, labangso hengpi, komat atin si kevang. ASDC, ASDC atum MoU lo kai tok si kevang. Karbi Anglong sang dorde, ASDC KSA kachesong si, Food and Civil Supply Department partnership ni sang kachelong ro. Karbi Anglong lo bus kaithap siksak pik. Karbi Anglong ASDC atum lo kachetok MoU lo tok si, Transport Department pen kevan si, pini council bus tak nangkang tonglo. Lasi, laso council bus thepo, ASDC atum kevan bus thepo. Laso consumer pen kerong asang, ASDC atum pen kevan asang. Pini, ilitum kadokave sitame, puthot, ilitum chesong puthe puthe. Laso isi pen isi kachirui bom dokok, lasi government ahem along sitame ilitum, non amat, pini angbong ilitum, longthom longki adim, Diphu, ha suri hojam, along kaprek kaprek, ha government sitame, kedo nangkok alam the, lahelo. Karbi Anglong CEM nangkok, Sing Ramsing Ronghang pen chenglok, Central Committee, ASDC KSA atum do, laso alam atum aphan si apor cholang.